Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Heu-aq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-euq dawq Taq-iq sanqbof-anr nae yurdov lef-euq ma. Iqnan-euq uqdzan-aq, dawq-aq siqyoeq pyeuf-eu mae laer mae. Aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvyaq 7-anr bae heulof-aer aertaq-euq mae. Taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya-a. Yawqha aqjeq ka nar-aq, khoerjeq yayaeq taef-a laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur yawqjeq majeq dawq nae tsawrhaqzaq tiq ghaq siqyoeq saeq ir-euq garkawv aernaeq luf ngae, aqyawf deuvyaq 11-anr siqyoeq saeq-euq khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq mae laer aertaq-euq mae. Dawq-aq siqyoeq pyeuf-eu nga laer Miqyaer aqdui-anr bisiq naeqlaf-euq mae. Nawqnae saeq-euq jeq-aq, nawr yapyav dzaq-eu mae. Nawr nawq-eu daefzir lafkhoer hawr-eu maeqhu paw jav-eu arnan-anr dawq yawmuiq jeq taef-aer saeq nar-aq, arsiq yawmuiq jeq taef-aer siqle taef-a. Nawq-eu daefzir Miqyaer-euq garma paw taef-aer cannya ni dawq yawmuiq jeq taef-aer ngaeq-awq. Nawr dawq yawdoer jeq taef-aer ngaeq duidui nar-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq jeq maqkeuvle nya-a. Danqdaq deuvma 15 deuvyaq 4-anr aertaq-euq, lavsav nya-eu maeqlar-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr mae. Aerkhawf, maeqlar-euq lafkhoer anr-eu birpyawv-aer ghae-eu jeq saflar-anr lavcawv-eu mae. Heugar hawnar-aq, Sawrlaqmoq dawq hawr-eu siqyoeq arbawr laer yurcaf taq-euq mae. Aqjox-aer ghae nga laer aertaq-euq mae. Lavsav nya-eu maeqlar-aq, daef-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, taqler-eu jeq, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu muiqlar sanrlar-eu jeq ngaeq-eu maeqlar mae. Lavsav nya-eu maeqlar-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha-euq dawq nae Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeq maqsiq nya-eu mirnae, yawqha-euq saflar-anr lavcawv luf mae. Teumirnae nawr yawmuiq jeq taef-aer ngaeqnya lar paq-aer yalaejae-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu jeq taef-aer ngaeq-awq. Nawq-eu daefzir-aq, nawqnae dawq ngaeq-euq paw le-eu mae. Gawrlawrsaer deuvma 4 deuvyaq 6 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf ngaeq-eu dawqdeuq aqmyanluf guiqlanq yawdzanr pyeuf-awr, saqdeuf dawv kuir taq-euq lof-aer, aqsurghaq-anr aqjox-aer ngaeqkhof naeq-eu tsaq nga laer siqnya-awr ngaeq-awq. Tiqpaw dzerdzaq-anr aermawf-eu nar-aq, gardanr maqtsoeq-eu dawq taqngaeq. Maqgeuf nya-eu dawq hawr-eu ghaq maqbif nya-eu dawq, aqjeq mirnae aernar-aq, nawr nawqnae ngaeq-euq dawq-anr yadaq-eu mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nyar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae gardanr maqtsoeq-eu dawq kharngaeq taq-euq lof-aer, yarkhaq dar ngae nan yawqghaq navluf yajawr pov taef-a. Maqtaeq deuvma 12 deuvyaq 36. Nawq-eu daefzir iqnan teu-aq, dzeurlaf ngae nawqnae ngaeq-euq jeq-anr pyavdzaq luf-eu jeq pyeufmae. Teumirnae, yawtsaq yawdawr jeq, laqkhaq caer-eu jeq, muiqlar sanrlar-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq taef-aer ngaeq-awq. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer sharcaw ma. Ngaq-euq daefzir-aq muiqdui dui-eu ma. Ngar-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer guiqlanq yawdzanr yasiq tsawrganr hawr-eu yawtsaq yawdawr byanaeq-eu ghaq ma. Ngar-aq Miqyaer-euq nuigaq hawr-eu Miqyaer-euq muiq-eu jeq-anr sarkir kamq-eu ghaq pyeuf-eu ma. Ngar-aq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr gharduq ghaqler-euq gar canluf ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav-awr, laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali lafkhoer nae oe-euq jeq, yawqghaq navluf-eu daefzir-anr javluf-ur.